My name is Craig Clove. I am an alcoholic. Mam na imię Craig Clove i jestem alkoholikiem. My sobriety date is September 28th, 1985. I moja data trzeźwości jest 28 wrzesień 1985 rok. My sponsor's name, as Sydney had said, is a guy named Bob Darrell. Been my sponsor for a long, long time. Mój sponsor to jest, tak jak Sydney wspominała, Bob Darrell i on jest moim sponsorem od wielu, wielu lat. But don't blame him for my life. Because I tried to. When it goes good, it's because I'm wonderful. And when it goes bad, well, Bob Darrell's my sponsor. Ale proszę nie obwiniać go za moje życie, bo ja tak mam, że jak wszystko idzie cudownie, to wszystko jest moją zasługą. Jak nic się nie udaje, to jest wina Boba. After all, happiness is knowing who to blame. Bo szczęście to jest wiedząc, kogo możemy obwiniać. We don't always see eye to eye, and sometimes I don't understand Polish. I wouldn't be able to speak or understand Polish, which is why Isa and Sydney are here. No i od czasu do czasu ja nie zgadzam się na przykład z różnymi osobami albo z Bobem. Ja na przykład nie mówię też po polsku, dlatego Sydney i Iza tutaj są. And sometimes when I'm talking to my sponsor, it seems like he's speaking to me in Polish and I do not understand. Or sometimes when I don't like what he's saying, it sounds like Polish to me because I don't understand what you're talking about. No i to jest trochę tak, jak od czasu do czasu, jak mój sponsor mi coś mówi, to tak jakby on mówił mi po polsku, ja nie rozumiem, tak? Albo jak nie podoba mi się to, co on mówi, to też mi się wydaje, że tak jakby on mówił po polsku, ja nie rozumiem. There's a sentence in this reading we're going to read this morning that says, unhappy drinkers who read this page will understand. And I read this page and I heard it read a lot and I didn't have a clue. I jest takie zdanie w tym rozdziale, który przeczytamy dzisiaj, Wizja dla Ciebie, że, and where is the sentence, Craig, just so I can read it as it is written? At the bottom of the second paragraph, it says, you know. I see it. Jest takie zdanie w tej wizji dla Ciebie, w rozdziale Wizji dla Ciebie. Nieszczęśliwi pijacy, czytając tę stronę, zrozumieją, o czym piszemy. I ja miałam takie momenty, kiedy zrozumiałam, o czym pisali. It's the first thing I learned. Well, it's the first thing I learned how to read. It isn't that I couldn't read when I got sober. It's that I'm so nervous and I don't read publicly well. And the first time I read chapter 5, I was new. And Isa cut me off when I said too much. But the first time I read chapter 5 down at the noon meeting, they handed it to me and I'm reading chapter 5. It took like 20 minutes because I'd forget to breathe. I'd lose my place. I'd stutter and, you know, completely self-absorbed. I got a standing ovation when I was done. And then they would never let me read again. No i ten rozdział był pierwszy rozdział, który tak się nauczyłem czytać. To nie znaczy, że jak trafiłem do wspólnoty, że nie umiałam czytać. Ja umiałam czytać, ale byłem tak zdenerwowany, tak zestresowany, jak musiałam czytać na głos, na przykład na meetingu, że jak pierwszy raz poprosili, żebym przeczytał 5. rozdział, ja po prostu, to zajęło mi 20 minut. Ja po prostu byłem taki zdenerwowany i jak skończyłem, to po prostu bili mi brawo. I potem nigdy nie poprosili, żebym czytał.
they, at the halftime in this noon meeting I was going to, at the half-hour break, they would always read this part, which is, it's my favorite reading because it's the first thing I could read. I didn't need it to read. I heard it 6 days a week, and it just became, I memorized it by accident. No i ja chodziłam na taki meeting 6 dni w tygodniu o 12 i tam czytali wizję dla ciebie. I ja nauczyłam się na pamięć, tak mi się spodobało, bo jak była przerwa w meetingu, po pół godziny meetingu, potem przerwa, to zawsze czytali tą wizję dla ciebie i ja nauczyłam ją na pamięć. Tak mi się spodobała. There are some remarkable things in this reading. So here we go, Isa. This is chapter 11, A Vision for You. Są niesamowite rzeczy w tym rozdziale, więc zaczynamy. To jest rozdział 11, Wizja dla ciebie. For most normal folks, drinking means conviviality, companionship, and colorful imagination. I don't even know what conviviality means, but the first time I heard it, I thought, oh yeah, I need to get me some conviviality. What does it mean, Craig? I don't know. Dla większości ludzi picie oznacza radość, wiąże się z życiem towarzyskim i ubarwia wyobrażenie. Radość, tak jak po angielsku jest opisane, jest conviviality. Ja nawet nie wiedziałam, co to słowo znaczy, ale tak pomyślałam, chyba by mi się przydało trochę tego słowa. Listen to this. It says it means release from care, boredom, and worry. It is joyous intimacy with friends and a feeling that life is good. Oznacza uwolnienie od trosk, nudy i zmartwień. Rodzi przyjacielską bliskość i poczucie, że życie jest dobre. That's exactly my experience with drinking. It is exact. Although I never made the connection for years. I takie dokładnie, te zdanie, to jest dokładne moje doświadczenie z piciem. Dokładnie tak było. Tylko ja nie pomyślałam o tym przez lat. And like my drinking, the good times that we just talked about did not last long enough, because here we go. It says, but not so with us. In those last days of heavy drinking, the old pleasures were gone. They were but memories. No i tak jak z moim piciem, ta radość nie trwała wiecznie. Bo tutaj jest napisane, ale nie dla nas. Nie takie stany towarzyszą nam w ostatnich dniach intensywnego picia. Te stare przyjemności zniknęły. The old pleasures were gone. They were but memories. Never could we recapture the great moments of the past. There was an insistent yearning inside of me to enjoy life like I once did, and a heartbreaking obsession that some new miracle of control somehow would enable me to do it. So there was always one more attempt and one more failure. Te stare przyjemności zniknęły. Pozostały już tylko wspomnieniami. Nigdy nie potrafiliśmy wykreślić tych wspaniałych chwil z przeszłości. Pozostała uparta tęsknota, by cieszyć się życiem tak jak kiedyś i rozdzierająca serce obsesja, że jakiś nowy cud kontroli nam to umożliwi. Zawsze była jeszcze jedna próba i jeszcze jedna porażka. The less people tolerated us, the more we withdrew from society, from life itself. As we became subjects of King Alcohol, shivering denizens of his mad realm, the chilling vapor that is loneliness settled down. It thickened
ever becoming blacker. Im mniej okazywano nam tolerancji, tym bardziej uciekaliśmy od społeczeństwa, od życia. Kiedy zapanował nad nami król alkohol i staliśmy się zalęknionymi poddanymi w jego szalonym królestwie, opadła na nas chłodna mgła, samotność. Owa mgła gęstniała, stawała się coraz ciemniejsza. It says some of us sought out sordid places, hoping to find understanding, companionship, and approval. Tutaj jest napisane, że niektórzy z nas szukali obskurnych miejsc w nadziei znalezienia tam wyrozumiałego towarzystwa i aprobaty. Momentarily, we did. Hooray, it's great. Momentarily, we did. But then would come oblivion and the awful awakening to face the hideous four horsemen again. Again. Terror, bewilderment, frustration, despair. And here, Isa, is the line I was talking about. Unhappy drinkers who read this page will understand. I swear, I memorized this. I read it 100 times. It went right over my head. I never understood nothing. Chwilami to się udawało. Hurra, super, udało się. A potem przychodziło zapomnienie i bolesne ocknięcie się twarzą w twarz z ohydnymi 4 jeżdżącami. Przerażeniem, oszołomieniem, frustracją, rozpaczą. I tutaj jest to zdanie. Nieszczęśliwi pijacy czytający te strony zrozumieją, o czym piszemy. Ja to znałam na pamięć, ale jak czytałem to, jakoś mi to ominęło. Nie zrozumiałem tego, głębi znaczenia tego. Now and then, like happens to all of us, now and then, a serious drinker, being dry at the moment, says, oh, Isa, I don't miss it at all. I feel better. I work better. I'm having a better time. Niekiedy pijak, gdy jest chwilowo suchy, wyznaje: hej, Iza, wcale mi nie brakuje picia. Czuję się lepiej. Pracuję lepiej. Żyje mi się lepiej. As ex-problem drinkers, we smile at such a Sally. And that's not, I always thought a Sally would say, there's a definite, I don't have it right with me and I'm not going to waste time looking it up, Isa. It's not in the book, so that's But fine. such a fool. It's not in the Polish book, so that's fine. Yeah, so skip that. Jako osoby, które miały problem z piciem, uśmiechamy się, słysząc te słowa. You could use the word such a phony or a fool, to describe a Sally. It says, we know that our friend is like a boy whistling in the dark to keep up his spirits. Wiemy, że nasz przyjaciel zachowuje się jak chłopak, który gwizdże w ciemności, aby dodać sobie animuszu. It says he fools himself. Earlier in the book, it talks about that we don't know the true from the false. I'm all willing for you to have all of me, good and bad. I had questions about that. What do you mean, true from false? I know, and good from bad. Why can't I just, I'll tell you what, I'll give up the bad, but I'll keep the good. And I got reminded, you're delusional. You do not know the difference. Jest opisane, oszukuje samego siebie. Wcześniej w naszej Wielkiej Księdze jest opisane, że nie rozróżnimy prawdę od fałszu. Nie wiemy, co jest dobre, co jest złe. I ja tak myślałam, ale hej, poczekaj,
Ja odróżniam dobre od złego. Ja wiem, co jest prawda, co jest fałsz. Słuchajcie, ja odrzucę wszystko, co jest złe i zatrzymam dla siebie wszystko, co jest dobre, ale słyszałam, hej, ty nie wiesz, ty jesteś szalony, ty nie wiesz, co jest dobre i co jest złe. Some old timers asked me when I was questioning this stuff, they asked me about, did you ever plan any of your disasters? And I said, no. Did you ever have any disasters? Oh, yeah, a lot of them. Well, how did they start out? Did you start out saying, you know, I think I'm going to plan a disaster, and if I did this, it would be terrible? And I said, no. They said, well, how did they start? I don't know what you mean. How did your disasters start? Well, it came to me. I have a saying, oh my God, this will be great. And on the other, Friday night, oh, this is going to be great. Monday morning when I'm getting out of jail from being, that was terrible. I don't know good from bad. Kiedyś weterani zapytali mnie, czy planowałeś te tragedie, które cię spotkały? No nie planowałem. Ale stały się jakieś tragedie w twoim życiu. No stały się. Tak, stały się. To jak się stały? No nie wiem, tak po prostu się stały. No przemyśl to, jak się stały. Przeważnie się stały, że w piątek pomyślałem, mam świetny pomysł. I w poniedziałek stała się tragedia. It says he fools himself, and I fooled myself. Inwardly, I would give anything to take a half a dozen drinks and get away with them. Like no consequences, just a half a dozen. Not two, half a dozen. No i oszukuję samego siebie. Kurczę, ja tam głęboko w środku, ja bym dał wszystko, żeby móc wypić 6 kieliszków bez żadnych konsekwencji. Nie 2, 6. Bym dał wszystko, bez konsekwencji. When you get to the 5th drink, as my sponsor and I like to tease about, you get to drink number 5 and then realize 6 is not a good number. I should have said 10. No i dochodzę do tego 5. kieliszka, piję go i tak myślę, kurczę, i tak żartujemy z moim sponsorem, że kurczę, 6 to nie jest dobra liczba. Dlaczego ja nie powiedziałem 10? Here's an answer to a question most of us have had for a long time. Because we all know people who get sober and then drink again. And we always try to make an excuse for why they drank again. But here's the answer to it. I don't know an exception to this. It says, Craig, Craig, yeah, sorry, go I ahead. just need to, like 2 sentences and then let me translate. Okay. I'll forget. Thank you. Okay. No i znamy takie osoby, które są trzeźwi jakiś czas i znowu piją. I są trzeźwi jakiś czas i znowu napijają. I zastanawiamy się, dlaczego. I wydaje nam się, że mamy odpowiedź, ale ja mam tą odpowiedź. I tu jest ta odpowiedź. It says why he drinks again. It says he will presently try the old game again because he is not happy about his sobriety. I tutaj jest odpowiedź, dlaczego ten człowiek zapija. Za chwilę znów spróbuje starej gry, bo nie jest szczęśliwy z powodu swojej trzeźwości. He can't picture life. What am I going to do? If I can't picture life without alcohol. To ja zrobię.
Ja nie wyobrażam sobie życia bez alkoholu. I lost my place. Hang on. I can't picture life without alcohol. It says someday he will be someday he will be unable to imagine life either with alcohol or without it. Pewnego dnia nie będzie w stanie wyobrazić sobie życia ani z alkoholem, ani bez niego. It doesn't say in there if we live. A lot of us drink until we're dead. Sometimes the day that I can't picture life without alcohol doesn't come. I die first. I tutaj nie jest napisane, że jeśli przeżyję, tak? Bo niektórzy z nas po prostu piją do śmierci, zapijają się na śmierć. I dla niektórych z nas ten dzień, kiedy wyobraża dniu bez alkoholu, to nie nadejdzie. Or maybe is even worse than dying. I develop wet brain, or I am somehow injured because of my drinking and am no longer able to physically function. I'm laying in a hospital somewhere hooked up to a machine, keeping my body and my brain alive, and I can't talk or even, No i nawet gorsze niż śmierć. Może mam wypadek albo wylew i leżę w łóżku podpięty do różne maszyny, nie mogę mówić, nie mogę oddychać bez maszyny, nie mogę nawet zrobić tak. And Isa and Sydney come over to meet the great Bob Flippin Darrell in America, and he brings them to the hospital I'm laying in and comes in, and they're going to bring a meeting to me. And I got tears running down my face. I am so mad. I can't do this. I could just lay there and I'm crying. And Bob says, "Oh, look, Sydney, look, Isa, he's so happy we're here. He's crying. I'm crying because I wish they were dead." No i wyobraźcie sobie, gdyby to był ja na przykład, tak? I leżę w tym szpitalu podłączony do tych maszyn i Bob D zaprasza Izę i Sydney do Stanów Zjednoczonych i jedziemy do szpitala, żeby odwiedzić tego alkoholika, który jest podłączony do tych maszyn. I ja tam leżę i oni mają meeting w moim pokoju szpitalnym. I ja jestem taki zły, że ja płaczę, bo ja nie mogę nawet zrobić to. Bo ja jestem taki zły, że chcą zrobić to, chcą pokazać im faka, ale nie mogę. I oni mówią, o, popatrzcie na niego, on jest taki szczęśliwy, że płacze. Oh my heck. That day I won't be able to imagine life either with or without it. It says, then he will know loneliness like few people do. He will be at the jumping off place. He will wish for the end. No i to jest to, że pewnego dnia nie będzie w stanie wyobrazić sobie życia ani z alkoholem, ani bez niego. Wtedy dopiero, jak mało kto, odczuje, czym jest samotność. Znajdzie się na skraju przepaści. Będzie pragnął końca. This always gets to me because I was just at the end. My sponsor says all the time, he has a saying, I don't want any more cheese. I just want out of the trap. I got it, man. Drinking and using dope ain't working. Moving,
changing. I'm just done with it. I don't want to be here anymore. I ja zawsze się wzruszam. Ja zawsze się wzruszam, bo ja byłem w tym miejscu. Ja byłem w tym miejscu. Mój sponsor zawsze mówi, że ja już nie chcę więcej seru. Ja chcę wyjść z tej pułapki dla tej myszy. I to wszystko, te przeprowadzki, te starania się, to wszystko, ja już koniec. Ja już nie chcę tego wszystkiego. Ja byłem w tym miejscu. It says here, well, it doesn't say here, so I wish for the end. And then, because there's nowhere left, I end up in an AA meeting. No i tak, tutaj, to ostatnie zdanie, które przeczytaliśmy, będzie pragnął końca. Jest koniec. Nie ma gdzie pójść, więc wylądowałem na meetingu AA. I'm not even alcoholic. I didn't think I didn't know what that meant, but I'm not that. I'm too young. Mormons can't get alcoholism. I mean, I had some weird ideas I about ja tak that. myślałam, ja nie jestem alkoholikiem, jestem za młody, jestem mormonem. Mormoni nie mogą być alkoholikami. Ja miałam jakieś dziwne przemyślenia na ten temat. But these people in AA talk to me, and I'm at the place it's talking about here, kind of. I wish for the end, but I ain't going to do anything. No i ludzie rozmawiali ze mną. Trafiłem do AA i byłem tak, pragnąłem tego końca. Chyba. No i pragnąłem tego końca, ale nie mam ochoty działać, żeby coś zmienić. Some of them said to me, look, we have shown how we got out from under. And you, Craig, you say, oh, yeah, I'm willing, but am I to be consigned to a life where I shall be like stupid, boring, and glum, like Sydney, Isa, Bob freaking Darrell, and all these little buddies? No i tak. Mówią do mnie, pokazaliśmy, w jaki sposób z tego wyszliśmy. I ja mówię, tak, jestem gotowy. Ale czy jestem skazany na życie, w którym będę głupi, nudny i ponury, tak jak Iza, albo Sydney, albo Bob D i jego przyjaciele? They don't want to negotiate with me. I hate AA people. I do. I hate them. Oni nie chcą negocjować ze mną. Nienawidzę ludzi z AA. Naprawdę nienawidzę ich. The righteous people, the people I saw in church, they're like that. They're just smug and I hate that. I don't want to be with them. Ja nie chcę być jak oni. Ja widziałam takie ludzie w kościele. Pewni siebie, wiedzieli, wszystko wiedzący. Ja poznałam takich ludzi w kościele. Ja nie chcę mieć nic wspólnego z nimi. But I know I must get along without liquor, without alcohol. I know I must get along without it. But how can I? Do you have a sufficient substitute? Ja wiem, że muszę dawać sobie radę bez alkoholu. Ale jak? Jak to zrobić? Czy wy macie jakiś wystarczający substytut? I got a question for you ladies and gentlemen. What if it said, no, we don't have a substitute, you're screwed? Mam pytanie dla was, panie i panowie. Co jak odpowiedź byłaby nie? Nie mamy wystarczający substytut. Jesteście w czarnej dupie.
So a quick story. Krótka opowieść. Yeah, just a real quick story about this. I had to quit drinking when I was very young because I got in trouble from a softball coach of a church league, told my mom he didn't put me in the game because I was a drunk. Ja musiałem przestać pić, jak byłem bardzo młody. Powodem tego było, że ja byłem w takiej drużynie softball, to jest podobne do baseball w Stanach Zjednoczonych. Były takie drużyny w kościele, ja grałam na tej drużynie i coach tej drużyny powiedział mojej mamie, że ja nie będę mógł grać, bo jestem pijakiem. And this is where I developed an addiction to some drugs because I couldn't drink anymore. And it was a small town then, and we all went to school together and we all knew each other. But I had to stop drinking. I got in a lot of trouble. I was 15 years old. I got in a lot of trouble from my parents, and I'm on restriction still, actually. No i ja miałam 15 lat, jak musiałam przestać pić, i zamiast picia to zaczęłam brać inne substancje, narkotyki, bo ja miałam ogromne problemy z piciem. Miałam ogromne problemy z piciem w wieku 15 lat. To mieszkałam w małym miasteczku, wszyscy się znali i miałam karę od swoich rodziców. Do tej pory mam tą karę. That's like 47 years ago. To 47 lat temu. So I learned to play while I was drinking. And when I am I can't play. I mean, I got hit in the face with the ball. I can't judge. And it was just terrible. It was horrible. No i słuchajcie, ja nauczyłem się grać w tą grę na tej drużynie, jak byłem pijany. Więc jak przestałem pić, ja nie umiałam grać. Nie umiałam łapać tą piłkę, po prostu piłka uderzyła mnie w twarz, bo ja nie mogłam ocenić, jak daleko ona jest. To było straszne. I got pulled out of the game because the coach and the team accused me of being drunk, and it's the first time I wasn't. I was stone cold sober. I grałem i oni mnie wyciągnęli z tej gry, bo myśleli, że byłem pijany, bo nie mogłam łapać. Ale ja nie byłem pijany, ja byłem trzeźwy. My friend Curtis, who was playing in left field, turned me on to some narcotics, PCP to be specific, angel dust. Mój kolega Curtis. My God, I could play. Mój kolega Curtis, który też grał na tym zespole, zapoznał mnie z narkotykami. Coś podobnego do kokainy. O matko, jak to brałam, to mogłam grać. So I become an excellent softball player again. So much so, and I get it was a miracle. Even the coach said, "See, you're sober now. It's a miracle." And I thought, you have no idea what a miracle is. No i ja byłam super graczem softball, jak byłam naćpany. Po prostu super. No i mój trener mówił, zobacz, to jest cud, jak super grasz na trzeźwo. I ja mówię, ty nie masz pojęcia, co to jest cud. Well, what you ask here is, it was a very sufficient, it was better than a substitute, it was magic. No i tutaj to ostatnie pytanie. Czy macie jakiś wystarczający substytut? To był lepsze niż wystarczające. To było po prostu magia. I was able to do things that even when I was drinking, I couldn't do. Me and my buddies had practiced, but I one night in a game, and it was a tie game, and the winning run of their team was on third base.
and the guy hit a fly ball to right field. And I'm under the ball. And I remember getting hit in the face with the ball. And I turned and caught the ball behind my back. I didn't get to play the next game because the coach was mad as heck because I could have lost the game on it. But I was so arrogant and bulletproof with that stuff. No i nie wyobrażacie sobie, jak ja mogłem grać na tych narkotykach. Ja mogłam wykonywać cuda. Na przykład ktoś z przeciwnej drużyny uderzył piłkę, poleciała, uderzyła mnie w głowę, a ja się odwróciłem i złapałem za plecami. To było po prostu, to był cud. Ja byłem taki arogancki, że ja potrafię wszystko. No i w następnym meczu mój coach powiedział, że nie mogę grać, bo on był wściekły na mnie, że mogłem przegrać, ale ja byłem tak arogancki, że ja to złapałem. No, cuda wykonywałam. So it was magnificent. It was the best ever. I had found the answer. No i to było super. To było najlepsze na świecie. Znalazłam odpowiedź. So in that last sentence we read from the book, Isa, where have you a sufficient substitute? That's the question that always is in my mind. What is this, Curtis? What's it going to do to me? Oh, it changed my life. Again, like when I found alcohol and the first time I experienced the effects produced by alcohol, just like you, it was magical. It changed me. And the obsession for that was instant. No i tutaj to ostatnie zdanie. Czy macie jakiś wystarczający substytut? Zawsze się zastanawiam nad tym, co jest ten wystarczający substytut. Ja pamiętam, jak odkryłem alkohol. To była taka magia. Wypiłem i to było moje rozwiązanie. To było takie magiczne. Tak myślałam, że mogę zrobić wszystko. To było super. So now I'm in AA. And the question is, yeah, I got to get along without this stuff, but how can I? Do you have a sufficient substitute? And the AAs get all excited. Oh my goodness. Yes, we have a substitute and it's vastly more than that. No i tak, to trafiam do tego AA. Wiem, że muszę dawać sobie radę bez alkoholu. Ale jak to zrobić? Czy macie jakiś wystarczający substytut? I wszyscy tacy podekscytowani, tacy podekscytowani. Tak, istnieje coś takiego. I to nawet o wiele więcej niż tylko substytut. I'm curious. It sounds exciting. I'm real. Oh my God, this is, oh, they're just so excited about it. I can't wait to find out what it is. No i ja bardzo się cieszę, ja nie mogę się doczekać, co to jest w ogóle. Oni są tak podekscytowani, ja też. Co to jest? They say, it's a fellowship in Alcoholics Anonymous. I oni mi mówią, jest nim wspólnota anonimowych alkoholików. So I'm waiting to hear what the solution. I mean, and it's a fellowship in Alcoholics Anonymous. And after a couple of minutes, I'm like, what else do you got? No ja czekam. No i czekam. I to jest wspólnota anonimowych alkoholików. I po parę minutach pytam, okej, ale co jeszcze macie? Może coś innego. I hate happy people. And they were, they're happy. And I thought to myself for a second, you know, I think my grandma was right. Mormons who drink, smoke, and use drugs end up in hell. And if this isn't hell, it's certainly the waiting room. No i oni byli tacy, ja nienawidzę
szczęśliwych osób. Ja naprawdę nienawidzę szczęśliwych osób. I oni byli tacy szczęśliwi. I tak pomyślę o swojej babci. I ona mówi, że mormoni, którzy piją, palą i imprezują, trafią do piekła. I jeśli to nie jest piekło, to to jest poczekalnia do piekła. But they went on to explain, hey, you know what, Craig? There, in that fellowship of Alcoholics Anonymous, you will find release from care, boredom, and worry. Your imagination will be fired. Ale oni powiedzieli, Craig, w tej wspólnocie anonimowych alkoholików, w niej uwolnisz się od trosk, nudy i zmartwień. Obudzi się twoja wyobraźnia. Life will mean something at last. And the most satisfactory years of your existence lie ahead, Craig, not behind. They lie ahead. Thus, we find the fellowship, and so will you. Życie w końcu nabierze sensu. Przed tobą masz najbardziej satysfakcjonujące lata swojego życia. Przed sobą, nie za tobą, tylko przed sobą. Tak postrzegaliśmy wspólnotę i ty też ją będziesz postrzegał. I heard stupid people in AA say that they have found that Alcoholics Anonymous does the same thing for them that drinking used to do. And I thought, that is nonsense. I ja słyszałam, jak ludzie w AA mówili, że wspólnota anonimowych alkoholików i program robią to samo, co kiedyś alkohol robił dla nich. Ja tak pomyślałam, to jest jakaś głupota, to bezsens. I thought they were making it up or embellishing or lying or I don't know, they were trying to sell me something. Ja myślałam tak, oni na pewno kłamią, albo nie wiem, próbują mi coś sprzedać, albo wyolbrzymiają to wszystko, nie wiem. Jakoś tak, nie ufałam tego. In this reading is where they get that. Because remember in the beginning when we first started reading, it says, for most normal folks, drinking means conviviality, companionship, colorful imagination. And that's almost an understatement. No i tutaj jest to, bo pamiętaj, na początku czytaliśmy to, że dla większości ludzi picie oznacza radość, wiąże się z życiem towarzyskim, ubarwienie, wyobrażenie, oznacza uwolnienie od trosk, nudy i zmartwień. I wtedy tutaj powtarzają to. It says, it means release from care, boredom, and worry. It is joyous intimacy with friends and a feeling that life is good. No i tu, jak na początku, mówili to o piciu. Oznacza uwolnienie od trosk, nudy i zmartwień. Rodzi przyjacielską bliskość i poczucie, że życie jest dobre. And in the beginning, that's what alcohol did for me. No i na początku właśnie to alkohol zrobił dla mnie. And in the end, I say, have you got a sufficient substitute? You say, yes, we do. I say, what is it? You say, a fellowship in Alcoholics Anonymous. I na koniec pytam, czy macie jakiś wystarczający substytut tego? Mówicie tak. Ja pytam, co takiego? Wy mówicie, jest nim wspólnota anonimowych alkoholików. And then it says the magic words. There,
Craig, in Alcoholics Anonymous, you will find release from care, boredom, and worry. The exact thing that alcohol did for me and then stopped is the exact thing that Alcoholics Anonymous will do for me if I'll start doing the work. No i tu kolejne zdanie. W niej, w tej wspólnocie, uwolnisz się od trosk, nudy i zmartwień. Dokładnie to, co alkohol robił dla mnie na początku, ale przestał to robić. Teraz jest możliwe w anonimowych alkoholików, jeśli zacznę robić w anonimowych alkoholików. So it says there that, we'll find that release. Life will mean something at last. The most satisfactory years of your existence lie ahead. And thus we find the fellowship, and so we hope will you. I tutaj życie w końcu nabierze sensu. Przed sobą masz najbardziej satysfakcjonujące lata swego życia. Tak postrzegamy wspólnotę i ty też tak ją będziesz postrzegał. My life is in the trash can right now because of some actions I took. Moje życie jest Go ahead. w tej chwili, w tym momencie do dupy przez moje jakieś tam wybory i działanie. 35 years sober, and I destroy my life with selfish and inconsiderate actions that most of them I am absolutely oblivious to. 35 lat trzeźwości. I ja zaczęłam robić takie rzeczy, które spowodowały, że moje życie teraz leży w gruzach. I ja nawet nie jestem świadomy tego. The hardest time of my entire life, the most pain I've ever been in, but I was at my home group this morning. I served there. I don't want to be there half the time, but I show up despite how I feel. I najgorszy okres teraz, mam najgorszy okres w swoim życiu. A dziś rano byłem na swojej grupie domowej. Mam służbę na swojej grupie domowej. Pomimo, że połowę czasu naprawdę nie chce mi się tam być, ja się tam pojawiam. No matter what you go through, my message is to keep showing up here. Absolutely do not drink. Now, I'm not a guy who can not drink no matter what. I'm a guy who does drink no matter what. No i cokolwiek by się działo w waszym życiu. Mówię wam, żeby chodzić, kontynuować, pojawiać się w AA. Cokolwiek by się działo, pojawiaj się w AA i nie pij. Bo ja nie jestem takim facetem, który cokolwiek by się nie działo, ja nie piję. Ja jestem taki, cokolwiek się dzieje, ja piję. Learning to depend on a sponsor and a higher power, or a higher power and a sponsor. And sometimes I can't tell the difference between the two. Muszę się uczyć, polegać na siły wyższej sponsora siły wyższej. Czasami mi się to miesza. If you're sober and you are an AA member and you have a sponsor, and at some point you don't start to think, well, I've outgrown my sponsor, or my sponsor's stupid and I'm not going to listen to their nonsense. I think you need another. I think you got the wrong sponsor. I hope you start to hate your sponsor. Then you got a good sponsor. No i jeśli jesteś w wspólnocie, jeśli jesteś trzeźwa, ale jeśli zaczynasz myśleć, nie będę słuchać tej sponsorki, gada głupoty, nie wiem, no mam nadzieję,
że nienawidzisz swojego sponsora. Jeśli nienawidzisz swojego sponsora, to masz bardzo dobrego sponsora. So I would punish my sponsor by not talking to him or being around him. And then I realized if I really want to punish my sponsor, I need to be with him all the time. Ja chciałam ukarać swojego sponsora. Nie będę do niego dzwonił. Nie będę do niego dzwonił, go ukaram. I potem pomyślałam, jeśli naprawdę chcę go ukarać, to będę z nim spędzał bardzo dużo czasu. Będę dzwonił non-stop. Oh, I don't care what you do. I want you to stay here. Do whatever it takes to get you to stay here, because Bill Wilson said that this is a design for living that works in rough going. And if you're a sober member of Alcoholics Anonymous, and at some point you don't have some rough going, you could probably drink because you're not an alcoholic of my type. No i nie, mnie to nie obchodzi, co robicie, ale zostańcie tutaj z nami. Zostańcie tutaj z nami. Róbcie wszystko, żeby zostać tutaj. Bill Wilson powiedział, że to jest program na życie, który działa w trudnych chwilach. I jeśli nie potrzebujecie to w trudnych chwilach, to może nie jesteście alkoholikami, możecie iść pić, ale ja jestem. Ja muszę tutaj być w tych trudnych chwilach, bo nie przetrwam bez tej wspólnoty. So I'll close with just this quick thing. I know Alcoholics Anonymous works. In here, I'm very afraid, ashamed of what I've done, and, regret and remorse and self-pity and all that. But I know that Alcoholics Anonymous works. Ja wiem, że AA działa. Ja wiem, że AA działa. Ja tutaj w środku mam poczucie winy, mam poczucie żalu. Nie jest mi dobrze tutaj w środku, ale ja wiem, że AA działa. So I show up, I suit up. When I mess up, I fess up, and then you clean it up. Pojawiam się, zakładam ten garnitur duchowy. Jak coś spieprzę, to się przyznam do tego i pomożecie mi to posprzątać. Thank all of you for having me. It's a pleasure to be with you. I love the enthusiasm that you're all. This is great. This is fantastic. Hang on to this, because like Dr. Silkworth told Bill Wilson, something's happened to you. I don't understand, but you better hang on to it, because anything is better than the way you were. No i kocham was. Bardzo dziękuję, że mogłem tutaj być z wami. To jest super. Trzymajcie się anonimowych alkoholików. Bo tak jak Dr. Silkworth powiedział Billa W., ja nie wiem, co się stało z tobą, ale trzymaj się tego, bo wszystko jest lepiej niż tak, jak żyłeś. Dzięki. Thank you, everybody. Have a great life. Dzięki wszystkim. Życzę wam cudowne, super życie.